Ín eçé beggúlla añára sani. Toi Bormar ekule zibá Mandalay dañor, Mandalay mazé ekkán goijjé. Te eçé hone goijjé? Eçé ARSA foóñsé de né? Eçé ARSA goijjé, ARSA sáb goijjé de né, tuáñra operation goijjé de. Te ín din buzái diyé, itar ukilor mani abar sak gorí, mani completely bon ói giyé. No buzé? Te hé surotor uore ARSAr jomat ibáre defense force buli mani duniyaiye lokob dileyó yián sóiyi óibo, golti no óibo. Te 45 right, mani Rohingya kafer, Rohingya goru leader, ine zodi házaro statement ICC foóñsai faribo, ICJ foóñsai faribo, ín beggúnore loi baade, ódode ukil ókkolore mataiyana statement yián foráibo, deháibo. Statement yián ukil ókkole, ói fare ukil ókkole zodi Rohingyare, Rohingyar bálailla loredde óile, Rohingyar mani situation olla loredde óile, buzón né? ARSA jomatore ítara terrorist no manibo, defense force buli manibo. Zodi no Rohingyalla loredde, no Rohingyare ducmoni goredde, héen óile ukil ine ítara yó support goribo ei 45 right or mani ei statement yián mazé. Te eçé bái, en 45 right zin UN asé, UN or mani zin giya ókkol asé, zendilla dece dece asé, UN or eggúa eggúa zimmadar dece dece asé ya. Inor mani interview beggún óiye goi no né. Interview beggún ónor baade eddúrot mazé aiccé de ki, mani government e, military government e, edde Bormar government e Rohingyare sirif genocide zulum goijjé de yián nor uore aiccé. Faisala be funaibar roiyé diya. Buzón né? Te eçé aijja zaiyéne 45 right e, Mok Rohingyaye, goru leader e, kuñir leader e, goru loi zaiya, ítara zodi ín bol debalot maijjé man firi aibo, sai táko na. Ítarar uore aibo mosibot yián saiyó. Añí tuáñrare ekkán gura maincé mocuwara dir, mosibot yián ítarar uore aibo ya. Hafez Ataullah sábolla ze mani ARSA jomatolla ar ze statement nan tuille yiánor mutallek tarar uore mosibot yián aibo. Buzí faijjó de yián acá gorí. Malaysiar mazé 100 mazé 50 percent mani UN register asé de, ar 50 percent UN register nai, kosom manúic, zero manúic. No buzó? Endilla Thailand or mazé asé, Thailand or mazé UN register total hom. 100 mazé ar Rohingya 10 percent or zon tabe UN register. Buzón né? Te Bangladecor mazé 100 mazé 90 percent UN register. Te Europe country ókkol, America, Canada, ikká ikká beggún manúic ín foóñssi goi de, mani beci issa manúic foóñssi goi de, óde UN register foóñssi goi de. Ín honó maincór eddúr mani wasat no accíl de zai tesara country mazé settle ónan. Te añárar yó UN e foóñsai de. No buzó? Te 2011 mazé UN e matai fusár goijjíl, tesara country mazé zaibi naki no zaibi, yián matai fusár goijjíl. No zaiyum buli hoi juab di, añár decor mazé añí zaiyum buli hoi. Añí confirm ítarare control gorí juab di félai. Te Malaysiar mazé eriya. 2012 mazé añí zettót mazé Bormar government edde military ye mani añárar Rohingyare zettót mazé endilla kussalla félai. Buzó né? Te dil ebbe hóraf ói giyé de ki, ó, añárar cánti honó mikká nai. Allah ye añárar cánti hon zagat dibo diya. Duniya yiánor mazé de añárar cánti nai falla, en hoiye na, UN or mazé abar hotá yiánore reply gorí baade, te Amerikar de aiccí. Accá, oke, osubida nai. Te Amerikar de, ene Amerika to honó cánti de no báiyen. Nizor dec no táile cánti no. Ze honó koum, ze tarattu imani gairat nai. Ze tarattu asól bafa nai, ze tara asól no sini, asól fora félai giyé, hítarattu cánti asé de. Ze tara asól no fora, Allar kosom. Huzuror hadis misá no. Hubbul watan nisful iman. Hubbul watan nisful iman. Hadis Allar nobir hadis. Toi Huzuror hádis misá no. Zar bútore imanor doulot, Allaye hedayotor doulot diye, íte mone hoilé bidecor mazé 20 bosór, 30 bosór, 50 bosór ók goi. Íte honódin mani bidecor mazé cánti faibo de yián nái. No buzó? Te añára Amerikat así, te añárare Amerikar mazé yó mani central gorí félaiye, ítara citizen titizen de félaiye. Toó foijjonto ze tarikor mazé citizen fai, citizen fai 3 mac baade Bangladecor mazé zaiyéne nizor koum ore sai aiccí. Ere honó, toi mani añárar Mamra Fattirkillar manúic hom. No buzó? Toi hítarar loi dolaiyé noi. Hítara asé de lidar kemot. No buzó? Ei Mondu Busidongor manúic ín loi dola tola ói alam de. Ó báiyain, kaháni duniyar uore. Mondu Busidongor báiyaindor, maa boinaindor kaháni. Hotá eddúr foijjonto hoi, añárar uore Allah razi nái. Añárar uore refugir kemor uore Allah razi nái. Refugir kemor uore asé de manúic ín loi Allah berazi. Kiyólla berazi yián hoilé, mani Allar kanunore báñgi suri sodor bodor gorí félaiyé, nobir kanunore báñgi suri sodor bodor gorí félaiyé. Ki moloi sáb, ki daktor sáb, ki awam sáb, ki mani kutta lidar. Hotá yián barbar aái zagói. No buzó? Kiyólla kemor mazé endilla hodin kotala kotali ór, mani kitna farain hontú óiye, hoibar ne. Allah ye Kuran Corifor mazé formaiye de, "الزانية والزاني فاجلدوا كل مائة واحد." Foila lomboror mazé zikir hare goijje, maiyafuaindore zikir goijje. Dusára lomboror mazé morotfuaindore zikir goijje. Ayat ibát. Ar ze honó hedayotor ayator mazé foila lomboror mazé morotfuaindore zikir goijje, fisóttu ai maiyafuaindore zikir goijje. Ziba gumrair mani husurir ayat ziba asé, ibar mazé maiyafuaindore zikir goijje. Te hé surotor uore hoito saidde, kemor mazé Allah naraz óiban ham gorédde ín hontará hoi fare né? Nizor maa boin. Zíyor zamaile zodi hóori dár goi, cúñço boinor zamaile zodi bor boin dár goi, bor boinor zamaile cúñço boin mani zena gorér. Zíyor zamaile ói maiye zena gorér. Toi beggúne gorédde no. Eçe cótor mazé ezzone gorédde, ezzone zoriya beggúnor dua Allah kobul no gorédde kiyólla, hoilé tuáñra ítarare no karukor, ruki kiyá no faror? Ítarare tuáñra zodi ruki no faror de óile, ítarare mahalla, somaj forok gorí felo. Te ehón kemor bútore saidde, kemor mazé zai dui ek bosór baade dóri, ei zena maiyafuaindóttu ki no báifut baser, no bái baser, no báina baser, no zamai baser, no beça baser, no bóin baser, no báni baser, no báijji baser, no zi baser. Buzón né? Mani ayyame jahiliyotor zomanar mazé zendilla, Musa alaihissalamor zomanar mazé zendilla, ayyame jahiliyot zendilla accíl, en en kemor mazé óiye. Tetolla kemor maincór dua Allaye kobul no gorér, cánti no dibo. Kiyá nizore nize zodi buzi, mani Allar rastar mazé uçí no fare de óile, hedayotor rastar mazé uçí no fare de óile. Te hé duggún hosora loi, mani fundor mazé gul ói zodi age ana fund no di zai, nuwas foille nuwas óibo né bái, nuwas Allaye kobul goribo né no goribo to. Fecab gori faní hossa no gori zai ana nuwas foille goi uzu zettór no, ite faní hossa no gori, ite fak zettór no, itar uzu banai de uzu yó no. Uzu no óile nomás ór né, uzu yó foros, uzur foros sairgán, ín no de óile nomásor foros 13 gán ín ór né, no to. Te Allah kobul gorér né no gorér? Te eçé ín maiyafuaindor murubbi ókkol asé de ki, baf asé, bái asé, bóin asé, beça asé, íne no rokér. Íne saádde ki sirif añára foicá. Te hé surotor uore mani maiyafuain kemor mazé eri di raikké, zena am ói giyói, te Allaye gozob ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán diye táke. Zar zar añçiyar mazé ziyán ziyán dóre híyan híyan mocuwara ókkol diye, cúkuriya, alhamdulillah, beggún fúnir. Te yián to zai na ekkán mocuwara dito sair. Te mocuwara gán gom lailé loiba, no lailé no loiba. E hotá gán onorar muntu ainní. Hotá gán ki buli hoilé, Háfez Ataullah sáfore mani Bormar government e no, Zibá Aung San Suu Kyi accíl, duniyar levelor mazé Nobel Prize faiyé dé ibá Aung San Suu Kyi. Híbaye zaiyéne ICC mazé, ICJ mazé, mani, terrorist banaitó saiyé dé Allaye kobul no goré. Toi duniyai ola Bormare pressure der, ikká der, ikká der, kiyólla der dé hoi fare né? Añár buzá ariya. Eçe Nobel Prize faiyé dé duniyair mazé Aung San Suu Kyi óiye dé tin lombor Nobel Prize mazé. Añár zana mozin eriya, añár fúna mozin. Te héndilla uggwá manúicoré Bormar military government e mani tokolif der dé híyanor uore, zalar dé híyanor uore, híbare zalar zalar fura decót ókkole, public ókkole zalar, public ókkolla héddur no, mogor kintu Aung San Suu Kyi lla bidecor government ókkole yíanor beci dam der. Buzí faijjó né? Te héndilla uggwá insane zaiyéne, héndilla uggwá kafere zaiyéne, ICC mazé zaiyéne report diyé dé, case loribar somot mazé ARSA terrorist group e hamla goronor zoriya tarare operation arottú sala foijjé dé. Mogor ICC r judge ókkole yíanore allow no goré. Dui lomborot, ICC mazé zaiyéne Bormar torofóttu ukil dóijjille namman fora giyói, Canadar né naki Amerikar. Híte te edún hoónor baade yó lastottu yíanore, mani, Rohingya musolman zetará eçe decór bútore hátiyar dóijje, hítarare, mani, terrorist mazé loi zai no fare. ICC r judge ókkole yían faisala no goré, gorí no fare. Ebbe lastottu ze uggwá fúnani soillé, lastottu, óde kemottu gobá ókkol loi ze uggwá last fúnani soillé dé eçe añárar uggwá Rohingya maiyafua, mani, buzái diyé dé. Te saga biyan goijjé dé, hotá buzái diyé ar. Te hén thaimor mazé ódode Pakistanor, zibá original Pakistan, American nationality ola uggwá ukil, te namman fora giyói. Te híbaye yó Hafez Ataullah sábe, mani, decór bútore hátiyar dóijje dé yían Bormar government e zoto tuli ainné. Te híyan ettór mazé íbaye ki hoiyé, tuáñra to yían ruki faitté. Tuáñra yían no rukó giya. Rohingyare aró maribálla tuáñrattu monca asé dé tolla no rukó dé. Tuáñra zodi sói genocide no goríya manúic óita buli, no goríya government óita buli, tuáñra yá ítarare ruki faittá, kiyá ítara manúic yá hom accíl, cóñço accíl. Te tuáñrattu monca nái dé ki, ítarare, ítara zodi zulum tiya gorá félar dé óile, ítara zodi defense tiya gorá félar dé óile, añára maribar mouka óile añára hosúrot fori zaiyum, ói hotá yíanor mani lain loi tuáñra tarare no rukó dé, tarar baza di di tuáñra Rohingya koumore genocide goijjó dé. No, bidec aiccé dé manúic ínottú loi ICC mazé gowá loi giyé dé, ze zulum háiye tare loi giyé dé. Yá zulum háiye dé hítara zodi mani culture yíanore bodolto sódde óile, ei statement ínore, oinno department ínore tuáñra zodi sóiyor uore anto sódde óile, yían tuáñrar uore muthi re. Yían tuáñrar hók bone, tuáñrar mani life bone. Yían ki? 45 right e zendilla niki Hafez Ataullah sábolla íbar fúañti ze duggún bon foijjé ítaralla mani tuáñra sanda biya goror. Buzón né? Héndilla héçe fúañti milai milai zodi 45 right ore goijjé dé yían gollot, yían mani misa, yían 45 right ibá óilde mani añárar Rohingya musolmanor modotgar no. Ibá óilde mani Mog bagir edde Bormar militaryr modotgar. Ibá 45 right añára kemot mazé yó no sai. Duniyair mazé 45 right hoóde ibá añárar Rohingyar mutallek honó defense or mazé añára no sai. Honó mamalar mazé 45 right or añárar Rohingyar mutallek añára no sai. Hítarar issue re añára no sai. Duniyaittú añára yíanore modot magidde 45 right e añárar dec añára zene fari héne, añárar hók añára zene fari héne loibálla kucíc gorí de, yíanor mazé 45 right e añárare rasta yían bon gorí der. Te ar hoóde Rohingya koum, mani Rohingya Mog eriya, Rohingya kafer. Ze tará bidecor mazé sentral ói giyé goi, ítara nizore nize leader buli hoó. Te mogor añára hítarare honó leader no mari. Añárar leader óilde Hafez Ataullah sáb, Moulovi Mustak sáb, Muhaddes Mustak sáb, Khaled sáb, ar uggwá Moulovi sáb Ar uggwá bútore asé de íbar nam aiyér zera foraigi. Añára e sairó zon añárar lidar. Sairó zone barkulor lidar zaré dahái de añára taré maniyum de. Taré izzot goríyum de, tar hotá fúniyum de. Itará sairó zone barkule hon lidar asé de yían aijjó añáráre boyan no goré, aijjó añáráre dahái no de. Bar bútoror lidar óile e sairó zon, baror lidar ziba asé íba añáráre aijjó añárar montú aní no de. Itará sairó zone baror lidar, zedin hítara zubanottú, zitara hítara zubanottú mani confirm goríbo, confirm goríbo, hédin be añára manúic íbare siniyum de, manúic íbare ín añárar e Tanki, Lezaiya, Salainga, Arasur, mani Kuttasuror giya Gonsong, Nurusalaimma, Inussa, ín añárar honó lidar no. Buzón né? Ín Rohingya koumor honó lidar no, Rohingyare mani WY sodori gorí, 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 íne foicá hamadde. Ín mani Mog bagi edde ARSA loi, Islami Mahaz loi, Nobi Sahakur group loi, sáñt didi, sáñt didi, Bormattú WY aní Bangladecor mazé goladde, e bidecor lidar. Íne zero point mara baiyé de, zero point or mazé ARSA lla buli WY golai no fare de, yíanolla buli Lezaiya tará ín gorí ene zero point yíanore dóngco gora baiyé de. Te endilla hoi hoi tuáñra zodi nara laga dóile, yían duniyaiye loibo de yían 100 or mazé 90%. 45 right diba añára no sai. Añára sai de Háfez Ataulla, Moloi Mustak sáb, aró sáñti báiyain, sáñt zon, ancto zon, 10 12 zon, zin maiyafuain morotfuain Bangladecor government e dóijje, añára itarare sai de, 45 right ore no sai, bidecor mazé asé de, kafer Rohingya lidar, inore añára no sai. Direct kafer Rohingya lidar zubanottú endilla hoó foribo. Tuáñra nam no hoileyó, e kafer Rohingya lidar héndilla tuáñrattú yían nara laga foribo. Toi ma tuáñrar mamala hók ói aibó de. Buzí faijjó né? Te kiyá kafer lidar kiyólla hoóidde? Hítara Mog bagire de Bormar terrorist government or sáñt dedde, ítarar fiçí uore añáráre honó ekkán faisala sára, duniyar right sára, añáráre tulí dibálla sáñt de hétalla buli añára ítara zetót kaferor sáñt de añára ítarare